Sí, pues que estoy grabando el avión. Ya ve, ¿de quién le toca? Dale, A don Robert, a don Robert. Dale, filmar. Sí, ya estoy grabando. Ah, está grabando. Sí. Ya, dale, venga. Sí, pues dale usted, don Robert. Ya me toca. ¡Ya, Emilio! Un saludo para mi compadre Emilio. ¡Ya, Emilio! Aquí está tu avión. ¿Una pasadita va a hacer don Robert? Qué la raja. Yo creo que el porrazo que le pegó mi compadre le ayudó, lo enderezó. No, está Emilio. Buena, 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 buena. ¡Ya, Emilio! Foto, foto. Ahí está, llegamos.